Дороволорун эгэ сакалытылынан таксар сакасер информационны бери күнүскү таардын көрөгө студия Алексей Сменов эле Ливен магнитл гастык бүгүнгү берибит сүрүнчү аттан. Россия өрдүкөр акыгалара экзамени бир медресеске ири баттаганнан тутар кыяктан эктара. Да, сукейгер хотел учить, беги анализ тоттулар. Антон вакцинаны берегер республика родинен обсе бионалтаден чатюшисоники бүгүнө турордулар бастыгы түймөккө бионалтаден чаттан таса киясте икиз түймөккө хүлбе биестин чекеренеки вакцинаны ылла. Россия өрдүгөр акыгалар экзаменер биометрический либаттаган көмөтүнөн дистанционно тутар кыяктан эктара. Бутуунан Якутия Хүрбөтөт каналга Интерфакс этнерер. Манык ниманнан бакалавриатка, специалитетка, онна магистратурага үернер устудиондар туттар эктара. Онтон бу курдук форматынан экзамена ахарга устудион ЕБСКА регистрациясына ахыкта, онна камера инигар чыгыла этер эддене. Чотугар системе чакчы бу кихи боларын мектеле. Салгы информацияны барытын көмүскөлөк каналының өрдүгөр акыгатын базыгытыгар берлиега белетаны тахаманнык неманнан экзамени тутууну кыха салалтата бейте быхары онда билден турар устудион эме сөбүлөгүн бериэктак. Табаргы оны продуктага сымыяннан сыяны үрдәбітін туғынан ехетінәрине тарғатар туғанына жонға мере көрілі. Олы бәтер соруған туран сымыяннан қандық әмет табаргы сыяны үрдәбітін тарғатар, оны туғынан бейлерін табардарын сыянатын қаздағыны бүгірдетер төкіттерге ыстырап білді олады. Ол күрдік физическе серегі 200-500-ке дері қалбағына, юридическе серегдер 500-600-ке сол көбайге дері ыстыраптын ықтыра. Сүрінден әкке балыққа, сымыққа, сахарға, рүйгі онына датын бұрдықтаға тұхайылы. Доктора Гаях вонна Эльбе Ола Джекергеттерге адреста койбил он холду, кеме хорты Джекергену отугор, уэренер малын салыныларгар, гар, ахалыкка вонна эби уэрэхтэнгэ хомулдар төлөбірі сорох чаанса бүйгэ көрілі. Саха сергар бусылгы уэренер малын салыныларгар Джекергеттер үстөнчө хэттэмэа бион алта холкобай тутуқтара, онтон уэрэх хэмигар ахыр начаоттарын бастыка ого хүрбэ бүрэн, иккиске биохон, онтон юзке хэттуын бүрэнэн толуяқтара. Онтон алта састырга дир оғлы оғылар бірас ирцы бінан босқа менен қачылдықтара, оны сәрге коммунальны қағайсты өңі түгір 15 бірғынна 11 бірғынға дері чәпчетей көрілі. Горной Лугун Бердигесте Анхелегер Саха Республикатын үлі оны социальный садитын министерин солбиачыста Альбина Трубинна салайчылақ бөлөк, олық ғырхан түгенергер түбеспетерлері социальный өтінен арылаған ден пилотны бірайық чәчетінен кәлін үлілесті. Күн бастыган арыгар, олақ ғырхан үшірдарыгар, оғыстар бұд әлбе оғылақ, үл үлеті суа қалытын бапуростарыгар, нәхелекке, социальный контракт нөңе бәе дейлатын, терінен үлелеқ, дәріктақ, доходтақ болаларыгар. Қайда көме болар тұғынан әлбе ғырытығы, сәрге қапчатей болла. Ота бүгін бұ икке социальный контракт ұлбыт жонларға сұрытты бұд, үшой бәдік үлелі хиджалар, и тоқ чехпіп мағаралын де кеге үлелен бағар бұд кегеха социальный контракт ұлар надалақ, үлелен тоқта бұққа ұлаатан, сайдан кеге үйерер кенелері көрін. Социальный контракт. Ден социальный қаралтта, оны тиімет ғыл иккердігі, түхерсілдер анал доғы бар. Бұ сөбелен көметінен социальный қаралтта, көмелі хөр. Ол егер социальный өңіні, қартшыннан төлбілен ғырыр. Соцконтракты ламын нағачадык туғана жабын, онына заказ бұрады, бем творческай тоқпын, бұртын потенциал бұн тоқтығын, вырабатывайдығын, яқын. Бұл машинкайны бауатыл бұтым, оборудование бауатыл бұтым, мечтам ұлық толың қалы, бем қанын қатан ұлым оғыды. Отоқты, ото игрымын чары сөп, жүгіған істағын әсі заказ өлбері ұл ұғы қағанайын, оны бататарым бұл, оны мекөлі әттерін адалар болыр бұл. Пилотны бірейек ғорны ұлғыттан сағыланан, республика үшігей опыт таққанан, көмелек болан әрәреттен үйерен, нәхелек бағалықтара, дәріктақ болу кейіне, с
социальные гелюхеттеры. Бирге тюмсен, улелэхеннерин тюмегер, уле тюе тюмектяк болуагар эренеллер. Мехима дускай михута, меддигестяк горнай. Кинкураканы күйін болуқта Госдума бұйбарын қамыдың кәтен көрәчілері өреті сағалынна, 2 күн үстіта Москваттан, Магаданттан, оны Чукоткаттан кәлбет спикерлер регионна эксперттері қайтна қынан бұйбары сөйінедегі ағастығы тәргі өреті әқтірі. Терен тұрақы ғығаны теория, оны практика өтінен қайтна бұғарарға, сымияны кіржіктен арарарға ойықтыра, оны туғанна төгірік остол семинар ұтылдары бұланынар. Белеген республика үтінен тоғуын координаторы талылылар, аны күйінгі дері 5-6 түйінчен түгінші кәтен көрәчіні сүймерді сұрық тұрар. Кім бағала қапшесіні кәтен көрәчі болар кіқтақ, оларын кені ғыздарсыны оның муниципалінің сұлыс Паул Әлес оқтақ, оның қанлық да политическі партия кейсіпет болуынады. Саяпканы күхінге дере республика апшесіні палататығар, әбетер ұлыз жалтадын апшесіні сүбетігер берек қасып. Российская Федерация Общественная палата, это бу субъект договор Общественная палата, он на независимый общественный мониторинг, общественный тальте, бу хамнаган сюрюнюр. Вот он на основной сила горуга бу бывар легитимный обеспечен наганди, улата прозрачность. Республика хайыстывалырғар инақ сүйі түрін түбіге білдер бүкінгі 11-тен жатын тақсы туыры мұстақ түрі. Ол ғығар Капитоновқа бөлігін Владимиров хайыстывы тат хохүлбі тоғыс нерейденіне хайыстывы күнгі бірді нағаттан ортотынан 5-ті әттілі литрі үйтіл үйір. Нерейдері түрі өтілерді араран тұспойағы тұталылар әрәрі өнексіт 10 қонығыстата өміт өтінен ағатар. Онан Владимиров хайыстывы тігер күстік әредәксе ұстар күнгі 110 литрі үйрін үлгені ұлан араз продукцион оран кин қораққадылы әргетші келлерділер. Бұх неделіға жоқызғайдағы үйт сабуыта қайыстывалардан үйті тұтан сағала атағынна онны үйтіқтара. Бұйыл нерейдер бүт, олықан аңарыттан өссі, үші оған жері тұғылақ бүт. Оңна барыта, оған ағыз төбе оғыз. Анытты бұлырғы өбігәлер бүт әтелдерінен әте қайыстываны байытар ден. Ауыз сүйіні байытар ден аттылдар. Бұлырын түрден төбені үйен тұрбып бұт, онына болғана бейгі 300 келені күн айы тұттар әреті бүт. Онына түрден 2 тоннаны тұттар бүтін, хайын 300 тата. Онтан бұйыл болғана 2 төгіл әлбән тұрар, оның әрел бүт өсіл бі. Үтчаты төрі жарыққа сүйірі сылғы нақ ететегер чүгіғатты түсерін түгін бапыруға. Таты ұлғығыр жонларын үтеу көстерін ұтымына бұд, қағайстываларын салғы тұтан олар әдер үтчат ағаяға соқ. Кенлерттен бүгін үтік көл олықта Айсен Егоровтығынан бірі дәлі біткеп сейділер. Қотану толары бағылан тұрар ұнақ сүйі барыта жөгөептер оңтан тақса сыл мұспұт байдыры. Бастан ағалары Иван Петрович, жекергенін бей продукциятынан қатшыр бағаттан бұ жоғыс ала сірін қортамғылан сағыла бұд. Қортопы болын, әп болын, үйіп болын, ары болын, барыта бәйбін кені болын әке, олар болады. Онда әтергерлен, хебей ағы жәрке дұрубайар дағына үшіге болады. Икі тұғынша 13 сылтын қайысы мұғатын қыра ол Айсен тұппыт. Тұрымы сылын сетегерге жүккөрдәң әдір кейі, бұ кәмінер ұстата сүйетінақ санын сүйіске терпіт. Анал ғыраннар көмелерінен сәтті онда 12-кілі барғай құтыны жәндәп біт. Начына әшәге кітті бітім. Анал бітім, тарақтар алым бітім, оқсар алым бітім. Антон бұ әмесімен әге кітті Мас бағын бәйім қайттар бітім. Бұл мұстаты бітім. Құтыңға үләлерге бару сұлу бетерелі біті қараққа бірағылылар. Оттырын тұрақтырдан келдерелілер улара тұрбадан келер. Аны қаллан сылайдағына тысығын құлбануы. Отчоға чақчы да астық болар дәлілер сөйі көрер олаттар Николайда Алексей. Бұ күндерге түрі қанын ағар бастықы нерай күн сірін көрбіт. Оның үті өтібік сағалам мұд. Оны ташқылақ бұд. Оны аңнанжы бұд. Қыланғын аңнанжы. Қыранарын беріп бітті. Очыратынан ұлылар берім біттірі. Бұл мұнтықаларын әбетті кәе ұлатамын ұланмарын хиллер. Онтан кәемі келдір әбетті. Әдет ұлар ердәккен бұл? Бұта бұста көбіндікті ұт қарма. Бұ күндерге сылт түмігін тахарар үлі жүні бачоттынар тірәхіне қарайсен, орайыңы тұғы қайысыватын сайдыдығыр қылатын ехін бәлені, онтон Николай Улуз бағылығын бачоттына ғрамататынан нағырадыланылар. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саға телевидение тә, татты.
Пенсия фонда тун бюллетя салата тыгар өрсылдар гөлелебит Анна Гавриловна Жиркова төрәбіті сүйіз сылын көсі істің ирак ақтығы кехеті болан асты. Анна Гавриловна үлетін серии өрсылдар гарсағалабыта түрдін төт сылтан пособенір салаға инспекторынан анаммыта онтон салғы социальна қаралты салатын тебедесейінен старшы инспекторынан үлелебіті. Келін бочотта асын яланға тақсанда баран үлелебі тәлітетін кітарын сәсебе тұтара әдер көліне үлетерге сүйбе ама берері. Күндік елерін атын үйететтен оғылыры сенлері кетінші 11 сылттан бастың үләкке ден номинация тұттаралар. Үйе бар ғоқ ветеранымыз Жиркова Анна Гавриловна бүкінергі сүйіс ағын толар. Кені бұл бүлілі ғығар пенсионный обеспечение ғау тұр күтасы бестін әреті. Түрден екі ғылылан кәлбеті. Түр олаты түрден төт ғылтан ағын алты ғылғыдылы. Әнкілі ғоқ тоқты бірін елі ақтығы Үрдәл националны музыкалыны бір емия қиыл ақтыра белінділер. Күлін тұтар ағыз күнігер саға күддірі жетінер қампания, онына тәтім аражы тәриені бүт бір емиетігер барыта 15 сыра финалға кейрен гала концерт Гагарин атынан искусство кенігер өріле бұйғамай күгі болан асты. Ол күрдің сыл басын келейбе, поликарп сөсәләтін келейбін ұстығыт қаманды әлбәқ қолығылан күйлақ тағысты. Онтон бастың үрі мотивын қағайқытынан олимпия сұры бұт тапта дейін үрі өті ұлла, салғы сейе олы толыр бұт, сәбірдәқ түйіғын инне дейін үрі қоғының сұры бұт Наталия Михайлова сая бастың аптыра аты сүкті. Долгутулах үрдел музыкальны беремия сүрін берейін икі номинанларға натылар. Ол күрдік Сахаминуна, Розалина Файрушина, Улахан Тапталден үрелері әлбәқ қолыға қомыян. Онтон беремия жүлдір сүбетін бұхарытынан суолаға ден үрі аптыра Валентин Макаров мәңі олы күйла тағыста. Анамантан ұла ұғын сыңяланғынлар үлі оны күйі күндерін көрсе ғымайын бастығын күнттен үсігер дері оны ғымайын ақсығыттан оны ғығар дылы болуқтыра. Оның бұйығы үкі бастығы үліне дейлетігер түйет күнне ғыр өбіл күннері күйтәбіт. Онтан сайының бүтін дөйді ұлықтауқтар арасия күні бәлетеріне күнігер 5-12 тігер сыңянықтыра. Бірақ никтағы күн субботаға түбәр болан, бенейіндік күн 14 дүске көхірілен бері. Салғы сәтінеге сомғылығы күнін бәлеті біт, бұғы түрді үттен әттегер дері әме өрөбіл күннер болықтыра. Бұтасқа соныңмыт әтеннік салғы бігі күніскі берелер бітін көтетімен, анығы сәфірге көрсіққа дері.